Moien. Sinn ech live? Klappt et? Checky checky. Ah, ech gesinn mech nach net. Ah dach, do sinn ech. Video Chat 32 live now. An elo den Toun. Ja, Toun ass do. Mäi léiwe Schong. Dat ass net esou einfach dat do. Hallihallo. De Jérôme ass nees do. Ech muss méi haart schwätzen. De Jérôme ass nees do. Ah ja, do sinn ech tatsächlech. Toun aus. Also, ween ass dann erëm alles do? Phalaeros Lux, Mohammed, Aisha, Michel, Sarah, Moie Jérôme, wéi geet et? Héiert der mech? Ech nennen d'Sendung Héiert der mech? Miada, Bacity, Moien, Larsoir, Moie, gëschter hunn ech esou vill geléiert, perfekt, Ruffaili, Moien, Fred le Monégasque, Moie Jérôme, Moie Fred, d'Katja ass do, Moie Katja, Badnichki, Moien, mir sinn nach ëmmer hei, schreift d'Michèle. Der bleift de ganzen Dag op Youtube, hä? An d'Natalia ass och erëm do. Thea, salut. Dir, dir bleift déi ganzen Zäit op, op Youtube. Äh, wéini ass et 8 Auer? Wéini kënnt de Jérôme? ah, verréckt. Na, villmools Merci, dass der mech net vergiess hutt. Äh, Natalia, wars du och haut a menger Zoom-Klass? Äh, Natalia hat en Audioproblem. An das den Nabil äh, Amottas ass do. Mee Nabil, bass du, du, du den Nabil, mat deem ech haut gemailt hunn, oder bass du en aneren Nabil? Oh, dat ass och egal. Äh, Moie Khaled. Hei de Pascal. Salut Pascal. Du wars der och haut am Zoom, hä? Du kriss es och net genuch, hä? Excellent. Moie Fanny. Moien Amadou. Maja, maja. Äh, hunn ech alles richteg agestallt? Ja, gëschter hat ech jo e Problem mam Toun. Sorry Christine. Ech probéieren haut besser ze maachen. Äh, dat ass esou vill Gekniwwels. Fir mech ass et Mac. Michèle, hues du e Mac? An d'Olga ass do. Moien Olga, du waars haut net an der Zoom-Klass, he? Ja, Pascal, ech brauch en ze léieren. Ech brauch dat, net ech brauchen. Dat ass e Modalverb, déi hu keen en. Ech brauch dat fir ze léieren. D'Sarah schreift, den Toun ass excellent. Dat freet mech. Ja, Michel huet ëmmer nach Problemer mat sengem Autocorrect. Okay, äh, da fänkt mer un. Äh, ah, ech muss de Scroller fir d'éischt ausmachen. Mä, mä ech hu mer esou vill Aarbecht gemaach mam Scroller. Ech hunn haut eng aner Faarf. Ähm, Scroller, Scroller, Scroller. Wou ass mäi Scroller? Textscroller. Aus. Sou, lo ass de Scroller aus. Jo, an dann, wien ass da lo nach do? Moie Fossambinga Frédéric. Coolen Numm. Maja, dann fuere mer weider, fänke mer un. Also haut ass de Cours vum 16. Abrëll 2020. Moien, wéi geet et? Alles an der Rei? Merci, datt der nees matmaacht. Dëse Videochat ass fir jiddereen, dee gär Lëtzebuergesch léiert. An der Ouschtervakanz organiséieren ech all Dag en Atelier, e Workshop. Opgepasst, ech hunn ëmmer nach den Heeschnapp, Rhume de foin, Hay-Fever. Jo, gëschter war e bësse méi schlëmm. Am Moment geet et liicht besser. Ech si guer net méi virun d'Dier gaang. Alles, alles ass zou. D'Diere sinn zou, d'Fënstere sinn zou. Zou. Lalalala. Jo. Dat ass wat mer schonn alles gemaach hunn elo an der Ouschtervakanz. Ma ech zielen dat elo net op, hè. Déi wou dat wëlle kucken, kënne jo am Replay, pardon, nach eng Kéier kucken. An déi Videochatte sinn all am Youtube-Archiv op mengem Kanal. An ähm, gëschter hate mir jo ginn plus ginn plus goen. An et war een oder zwee, déi hu mech gefrot, fir de Conditionnel présent mol eng Kéier ze maachen. Conditionnel présent, mee Conditionnel présent an e puer Etappen, well e Conditionnel présent ass eng laang Geschicht an ech wëll elo net hei nëmmen iwwer Conditionnel présent schwätzen, da maache mer dat an Etappen. An da weisen ech iech e puer Fotoen am Internet an dann Glacis, Plëss a Knuedler an e Wikipedia-Artikel. Glacis, Plëss a Knuedler. Ech hu gëschter e mega Feeler gemaach. E mega Feeler. Ech sot de Cercle ass um Glacis an de Cercle ass op der Plëss. Ech verwiesselen dat och ëmmer. Sorry. An d'Gisèle hat et geschriwwen an ech hu gemengt, ech hätt äh, eppes Falsches gesot, äh, well hatt hat e Grammaires-Feeler gemaach. Mee ech hat net opgepasst, sorry. Also hei hutt der se nach eng Kéier. Ech weisen d'Foto lo am Ufank an ech weisen se herno nach eng Kéier, fir dass all déi Leit, déi gëschter dat net gesinn hunn oder elo méi spéit aschalten. Also hei, dat ass de Glacis. Do ass d'Schueberfouer. Okay, hunn ech dat elo richteg gesot? An dann do. Äh, wéi mécht een dat elo, fir dohinner ze goen? Äh, ma, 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 da geet dat erëm nees net. Also, do, dat ass d'Plëss oder d'Place d'Armes an do ass de Cercle. An si plënnere elo aus der Chamber hei an de Cercle. Hunn ech dat elo richteg gesot? An hei ass de Knuedler oder d'Place Guillaume II. Glacis plus Knuedler. Äh. Olga, ech konnt net! Kee Problem, Olga. Kee Problem. Merci, datt s de net opgëss. Don't give up. Thank you. Ismael, Moien! De Pascal, Esouguer déi Bescht maache Feeler. Kee Problem, Pascal. Dir sidd, et weess jo kee wien Dir sidd. Hä? Dat ass jo keen, dat ass jo keng Foto dobäi, dat ass jo e bëssen anonym. Äh. Ricardo, Salut! Sarah, hues du de Link iwwer Random Portrait gekuckt? Nee Sarah, schéck mer de Link. Äh, wat steet da nach do? Michèle schreift, Tast fir Send ass ze vill no bei X, dofir schécken ech oft e falscht Wuert. Ok, merci. Larsois schreift, Haut ass de Gebuertsdag vum Grand-Duc Henri. Sérieux? Ech dat verpasst. Ismael, ganz gutt. Iva, Moien. De Grand-Duc huet haut Gebuertsdag. Oh. Wéi ginn ech dat elo kucken? elo hei ewech ginn, da kommen ech an den Internet, jo. Google, Grand-Duc Henri. De 16 Abrëll 1955. Tatsaach! Majo dann alles Guddes Monseigneur. Ass jo eng katastrophal Situatioun am Moment hei zu Lëtzebuerg an an der Welt. An si och gesot, dat den 23. Juni, wa mer normalerweis Nationalfeierdag feieren, dass dat alles ofgesot ginn ass. Ja, dass alles ofgesot ginn. Äh, elo ginn ech erëm zeréck a mäi Word-Dokument. Hm. Ja. Äh, merci aller äh, Larsoir. An de Phalaeros Lux schreift och all Guddes. Ah, de Pascal schreift, ech hunn dat iwwert äre klenge Feeler gesot. Dat ass kee klenge Feeler, Pascal. Ech schumme mech. Ah. Jiddweree seet, ah, an deen ass Lëtzebuergeschproff. Glacis plus Knuedler. Ja. Bon. Kanns näischt maachen. Boah, ech kann de Clip läschen, hä? Vläicht läschen ech de Clip. Sou peinlech. C'est pénible. Well ech et jo och weess. Wat wëlls de maachen? An et stoung och nach do. Ech hunn do nach esou geschriwwen. Wéi gesot, also wann ech e Feeler maachen, där kënnt mer dat roueg hei an den Chat schreiwen. Da schreift einfach falsch, falsch. Ja, dat ass dann och nach e Problem mam Delay an dann dat Geknäpperchers an, an d'Reaktiounen an bla an den Toun. Ja. Keng Excuse, frot Graf. Sou, also Glacis plus Knuedel. Dann, äh, ja, ah, hei, dat ass äh, d'Erklärung vu mengem Problem. An äh, do der déi heiten Internetsäit pollen.lu. Na, Ricardo schreift och all Guddes fir de Ge alles Guddes fir de Gebuertsdag, richteg. Chunhui Wang, moien. Äh, Pollen.lu, äh, do gesitt der wéi et am Moment ass mam Heeschnapp mat de Pollen. An äh, ech si besonnesch allergesch op dëse Bam. Wonnerschéine Bam. Äh, mir nennen dat op Lëtzebuergesch eng Bierk. Am Franséischen ass et Bouleau an am Engleschen ass et Birch, Birch, ja, wéi och ëmmer. Äh, an äh, deen huet elo am Moment äh, Héichsaison. Also oppassen. Ja, a wann ech natierlech dann esou blöd sinn an ech maachen d'Fënsteren op, jo, da sinn ech. Dofir am Moment ass et bei mir alles zou. Merci. Jo, da fänke mer u mam Conditionnel présent. Ähm, also wéi gesot, fir de Conditionnel äh, ginn et ähm, vill, äh, wéi nennt een dat? An ëmmer nach den Autoformat. Ja. Also et ginn dräi, ginn zwou, zwéi bis dräi Aspekter vum Conditionnel présent. op déi ee muss oppassen. Also fir d'éischt emol, Dir hutt de Conditionnel présent, mee och de Conditionnel passé. An de Conditionnel, deen dréckt eppes Hypothetesches aus, quelque chose d'hypothétique normalerweis. An da kënnt Der de Conditionnel présent mat engem Hëllefsverb maachen. An de Conditionnel présent gëtt och am Discours indirect vill benotzt. Mee hei ass elo äh, dat, wat am meeschten zoutrëfft fir de Conditionnel présent mat Hëllefsverb. Okay? Well ech fannen, an deenen anere Schoulbicher ass dat net gutt presentéiert. Do fänkt een ëmmer u mat anere Verben. An dat sinn der 20, 30. Mee hei, dat si quasi alleguerten d'Verben, déi kann een esou maache mat Hëllefsverb. Conditionnel présent mat Hëllefsverb. Dat ass jo super. Dir braucht keng extra Form ze léieren. Dir musst just d'Hëllefsverb huelen plus den Infinitiv. Elo hu mer zwee Hëllefsverben. Dat eent, dat ass ginn. Al mat eng schéi Faarf. Gréng. An dat anert ass goen. Meinst du äh, pink? Awer déi, äh, déi Verbe ginn a goen, déi hunn hir äh, semantesch Bedeitung, déi hunn hir Bedeitung verluer. Also si hu just nach eng Funktioun, mee si heeschen elo net äh, to become, devenir oder goen, aller. Dat ass einfach nëmmen eng Funktioun, dat ass en Hëllefsverb. An dann hutt der 4 Méiglechkeeten. An hei sinn der schonn déi schreiwen. Sarah, Boulot ass ganz allergisant. Oh! Also, dann äh, soe mer mol eng Kéier hei d'Formen. Also ginn, da kanns du soen ech géif, du géifs, hie géif, mir géifen, dir géift, si géifen. Du kanns awer och soen ech giff, du giffs, hie giff, mir giffen, dir gifft, si giffen. Dat ass eng Variante dialektale. Ech ginn dacks gefrot, jo wat benotzt een da lo méi? Déi zwee, dat ass ganz egal. Du kanns awer och vum Verb goen de Conditionnel huelen an dann ech géing, du géings, hie géing, mir géingen, dir géingt, si géingen oder ech ging, du gings, hie ging, mir gingen, dir gingt, si gingen. 4 Méiglechkeeten, et gëtt och nach eng fënneft, mee ech hu mech elo mol op déi 4 hei limitéiert an déi sinn alle 4 d'selwecht. Du kanns benotze wat s de wëlls, you can use whatever you want. Voilà, that's the deal. Hues de sou eng Form, dat ass däin Hëllefsverb, an da setz den Infinitiv dobäi. Ech géif dat Haus kafen, dat ass den Infinitiv. I would buy this house. J'achèterais cette maison. Mee ech hu keng Suen, I have no money, je n'ai pas d'argent. Du kanns awer och soen, ech giff dat Haus kafen, ech géing dat Haus kafen oder ech ging dat Haus kafen. Dat ass egal. Den Amadou, hien huet elo nach eng aner Form, dat ass gouf. Alors, gouf, dat huet näischt mam Conditionnel ze dinn. Gouf, dat ass den Imparfait, dat ass d'Vergaangenheet. D'Haus gouf gebaut, La maison a été construite. The house was built. Gouf ass erëm eppes anescht. Dat ass net de Conditionnel. Gouf ass Imparfait. D'Katja schreift super. Merci Katja. Gär geschinn. Bon, ass dat esouwäit kloer? Tja, voilà, Preterit vu gouf, jo. Dann maache mer en Exercice. En Exercice. Äh, en Exercice. Do ass den Exercice. An äh, do hutt der véier Méiglechkeeten. Dir hutt de Conditionnel présent vun hunn a vu sinn, op dee komme mer nach zeréck. Dir hutt de Conditionnel présent mat Hëllefsverb, dat ass deen, wou mir elo maachen. Dir hutt awer och de Conditionnel présent ouni Hëllefsverb, also et sinn déi dräi, een, zwee, dräi, mee mir maache elo deen hei, well dat ass dee wichtegsten. Da klicken ech do drop. Voilà. Fëllt d'Sätz aus. Merci Tessy. Deen do Exercice hunn ech zesumme mam Tessy gemaach. Moien Tessy. Tessy, ech weess, ech hu keng Nouvellë méi vun him. Hat mer eng Kéier e Mail geschéckt, ma awer dono hunn ech näischt méi vun him héieren. Jo, schéine Bonjour Tessy, schéine Bonjour Steffi. Mee wie weess, vläicht kënnt et jo eng Kéier zeréck. Sou, also dann hunn ech hei den Exercice Learning Apps an da setzen ech Iech deen heihinner. Äh, Battle huet e Wonsch. TA schreift, Kann ech Ech géif en Dokter ginn? Oder Ech géif en Dokter. Nee, ech géing éischter soen, ech géif Dokter ginn. Mee ech weess, wat s wëlls meng, ech weess, wat s de mengs. Äh, mee dat ass elo mol, wéi soll ech soen, dat ass. Loosse mer dat mol ewech am Moment. Konzentréiere mer eis elo mol dorobber. Mir kommen herno oder an enger anerer Emissioun vläicht eng Kéier dodrobber zeréck. Well ech weess, wat s de mengs. Mä dat ass eng gutt Fro, jo. Äh, hi you. I am so happy to be here, my first class. Gär geschitt, kee Problem. Spread the word. Ja, wéi vill Leit sinn der elo a mengem Chat? Kënnt iwwer also ech maache keng Reklamm méi, hein? 36, ja, dat ass jo super. Nee, Fred Le Monégasque, ech géif bei den Dokter goen. I would go to the doctor. Ja, also d'Fro ass hei, da maachen ech e bësse méi grouss, dass der dat och gutt kënnt liesen. Wat géifs du maachen, wann s du am Lotto géifs gewannen? An dann musst der jo hei d'Hëllefsverb huelen. An do hu mer, voilà, dat ass dann do, ech géif eng Weltrees maachen, den Infinitiv. An dann den zwee. Uh, hi you Yin, sorry, I'm, I'm a bit late, but when do you use ginn or goen? We did that yesterday. Uh, video chat number 31. So you can check in the archive of YouTube on my uh, YouTube channel. Today is conditional. Also ech géif eng Weltrees maachen oder ech géing eng Weltrees maachen. An dann alt erëm eng Kéier hei, ech géif en neien Auto kafen. An dann hei ëmmer d'Hëllefsverb, ech géif ni méi schaffe goen. An de 4, ech géif en neit mat T, grousst mat T Haus bauen. Richteg Katja. War toll richteg, voilà. Wat soll ech soss nach soen? Du huet de Prinzip verstan. Bësse méi grouss, ass besser esou. Dann den nächsten ass Fro. Wat géifs du elo gär iessen an drénken? Wat géifs du elo gär iessen an drénken? An dat ass dann erëm dee selwechte Prinzip. Hei hëls de d'Hëllefsverb. Ech géif elo gär eng Pizza iessen an eng Fläsch Béier drénken, wann ech gleeft. Ah jo, ech géif elo gär. Donc ça serait en français, ça serait j'aimerais maintenant. Et il faut aussi mettre ensuite un infinitif. Ech géif elo gär eng Zalot. Brauche mer och iessen. An e Glas Waasser drénken, wann ech gleef. Ech hoffen, dat ass richteg. Scho méi laang hier, dass äh, d'Tessy an ech den Exercice gemaach hunn an enger, wéi huet dat geheescht, Journée formative oder sou. Voilà. An, an d'Cynthia huet och gehollef. Schöne Bonjour un Cynthia. Jo, dann déi nächst, Wuer géifs du léiwer an d'Vakanz fléien? Ah, do hutt der nach geschriwwen, jo, ech géif ni méi schaffe goen. Mohamed Oualal, Oder liewen? Bei wat fir engem Beispill wëlls de liewe setzen? Hi Julin, my name is Belinda, by the way. Moie Belinda. Batol Helal, Ech hätt gär. Hätt gär, dat ass en anere Punkt vum Conditionnel. Op dee komme mer eng aner Kéier. Mee ech maache elo de Conditionnel mam Hëllefsverb. Moien Souhib. An dann, Wuer géifs du léiwer an d'Vakanz fléien? An da méchs de erëm de selwechte Prinzip, Ech géif léiwer an Italie fléien ewéi a Spuenien. Ech géif léiwer op New York fléien ewéi op Miami. Ech géif léiwer op Paräis fléien ewéi op Roum. Voilà. Ech si mol gespaant. Ech hunn den Exercice nach ni gemaach, ob mer dat alles richteg gemaach hunn. Ech géif léiwer an Italie goe wéi a Spuenien. Jo, mä hei an der Fro ass, wou géifs du léiwer an d'Vakanz fléien? Dofir hunn ech elo mol iwwerall fléien. Mohamed schreift, Ech hätt gär. Jo, ech hätt ass och e Conditionnel, mee mer maachen dat herno. Lo maache mer mat Hëllefsverb ginn plus Infinitiv. Ech géif gär oder ech géif en Haus kafen, sou wéi dat elo do steet. Den ech hätt gär, dee maache mer eng aner Kéier. Deen do Prinzip ass méi wichteg. Wann s de dat do bis weess, dann dat ass fir dausende Verben. An den ech hätt gär ass just fir hunn. Do ass fir de Conditionnel ass fir mech dat do dat Wichtegst. Sou, an dann klicken ech op verbessere. Tiptop, dat ass alles richteg. Voilà. A selbstverständlech kënnt Der hei och soen, ech géif léiwer an Italie fléie wéi a Spuenien. Ech giff, ech géing oder ech ging, ass ëmmer dat selwecht. Jo, Mohamed, dee wëll onbedéngt ech hätt gär. An ech hätt gär ass mat engem Substantiv, jo, dat ass richteg. Mee nach eng Kéier Mohamed. Dat ass de Conditionnel vum Verb hunn, dee maache mer vläit moar. Lo maache mer de Conditionnel vun den dausenden anere Verben. Ok? An dee gëtt mat Hëllefsverb gemaach. Ech géif fléien, ech géif iessen, ech géif maachen. Voilà! Huet een eng Fro? Bartol schreift, Géif ass Hëllefsverb. Ja. Richteg. Wéi am Engleschen I would. Larsois schreift tiptop. Ok, da gi mer elo äh, zeréck. Kucke mer nach eng Kéier. Ech hat Iech dat jo hei gewisen. Conditionnel présent mat Hëllefsverb an hei ass d'Hëllefsverb. Ginn, ginn, goen, goen. An elo hu mer dat gesinn, plus Infinitiv. An dann äh, den Exercice hu mer gemaach. An da kënnt dat nächst, dat ass dann extra fir de Mohamed, ech hunn dat elo séier getippt, Mohamed. Dat ass de Conditionnel vun hunn a vu sinn. Hunn ass dann ech hätt, du häss, hien hätt, mir hätten, dir hätt, si hätten. A vu sinn, do ginn et zwou Formen, ech wier, du wiers, hie wier, mir wieren, dir wiert, si wieren. An hei och sinn, ech wär, du wäers, hie wär, mir wären, dir wäert, si wären. Wann ech räich wier, dann hätt ech elo eng Villa. If I would be rich oder if I were rich, then I would have. A penthouse now. Si j'étais riche, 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 alors j'aurais une villa. Et ce qui est dingue, chers amis français de l'Académie française, c'est que tous les luxembourgeois, ou beaucoup, qui apprennent le français, ils veulent bien sûr utiliser un conditionnel, puisque nous avons un conditionnel. Donc ils disent en français, si je serais riche. Oh, Katastroph! Katastroph! Minus 3 Punkten no Examen duerchgefall! Voilà. La terreur. Et pourtant, nous, luxembourgeois, on est innocents. On est innocents. On pensait bien faire. On pensait faire comme en luxembourgeois. Non. Les Français, ils ont l'imparfait. Si j'étais riche. Voilà. Äh, firwat ewéi statt wéi a Spuenien? Du kanns déi zwee soen, ewéi oder wéi, Pascal. Voilà, Mohamed, ass dat elo kloer? Merci, du hues Recht. Dann hätt ech eng Villa, Substantiv. If I were rich. Ja. Och am Engleschen, net if I would, would be rich, nee, if I were rich. Ah, ils m'ont pas raté, les gars. Ah, ja. Non. Faut pas, faut pas, faut pas penser au passé. Mais voilà. C'est subtil. Wann ech räich wier, dann hätt ech elo eng Villa. An do kënne mer och eng Kéier dann Exercicer maachen, mee et ass elo schonn hallwer an ech maachen dat dann eng aner Kéier. An dann hutt Der och nach de Conditionnel présent ouni Hëllefsverben. Donc le conditionnel présent sans auxiliaire, c'est un peu comme hunn oder sinn, it's like hunn oder sinn, some verbs have their own, their own conditional, so they don't need géif, giff, 20, 30 Verben. Par exemple wëssen, dat wéisst ech och gär. Ça j'aimerais savoir. An net dat géing ech och gär wëssen. Mee ëmmer méi Lëtzebuerger soen och dat géing ech och gär wëssen amplaz dat wéisst ech och gär. Oder kënnen. Hie seet, hie kéint dat fir eis maachen. Hie seet, hie géing dat fir eis maache kënnen. Naja, hie seet, hie kéint dat fir eis maachen. So that I would like to know too. Me too, I would like to know that. Hie seet, hie kéint dat fir eis maachen. He says he could do this for us. Il dit qu'il pour, il dit qu'il pourrait faire ça pour nous. Ouais. Oder il dit qu'il pouvait, il dit qu'il pourrait faire ça pour nous. Voilà. Amadou, wann ech räich ginn, ass dat wann ech räich wier? Wann ech räich ginn, ça c'est si je deviens riche. A wann ech räich wier, c'est si j'étais riche. Le résultat est le même. The result is the same. Wann ech räich ginn, da kaf ech mer, wann ech räich wier, jo, effektiv. Äh, wann ech méi intelligent wär, dann hätt ech flott Notten. Dann hätt ech besser Notten, Pascal. Jo, dat ass elo d'Fro. Ass dat meng Intelligenz oder ass dat d'Intelligenz vum System? Vläicht ass de System jo och e bësselchen loco. Mä bon, mir änneren de System net. Sou, merci. Also dat war fir d'Theorie. Da komme mer conditionnel mar nach eng Kéier an iwwermar maache ech dat nach eng Kéier mat hunn a mat sinn. Super, villmools Merci. 45 Leit déi kucken. Merci. Ah jo, hat ech iech dat scho gesot? Hei ass de Glacis. An do ass d'Plëss. An do ass de Cercle. An do ass de Knuedler. An do ass d'Kathedral. An hei ass d'Gëlle Fra. An do ass d'Chamber an do ass de Palais. An d'Chamber, déi geet elo hei an de Cercle. An de Cercle, deen ass op der Plëss. Op der Plëss. De Glacis ass hei. D'Schueberfouer. D'Schueberfouer, mer wëssen nach net, ha? Kënnt d'Schueberfouer am August? Klappt dat? Eugenia, wat heescht Loco? Dat kënnt aus dem Spueneschen, souwäit ech weess. An dat heescht crazy, geckeg. Jo, an dann hu mer hei dat nächst ass de Wikipedia-Artikel, an zwar de Wikipedia-Artikel iwwer d'Plëss. An do si folgend Vokabelen, da kënne mer eis déi kuerz ukucken. Iwwerhand huelen, prendre le le dessus, to gain the upper hand. An dann geet et ëm Beem, des arbres, trees, Platanen, des platanes, planes in English, Lannen, tilleul, lime trees, Käschtebam, marronnier, chestnut, Maasselter, érable, maple. Hiriichtung ass exécution a sprëtzeg ass pétillant, sparkling. Beste Vokabel. An lo musst der mer soen, ha, wann den Toun net klappt. Den Toun musst der mer elo soen, soss äh, äh, ech wëll, ech wëll, äh, dass der elo d'Christine gutt héiert. Hatt huet sech vill Méi ginn, Iech den Text virzeliesen, net mat engem Echo. Also da probéieren ech elo nach eng Kéier. Also da ginn ech elo an den, wéi heescht dat, an de Wikipedia. A wou ass da mäi Wikipedia? Plëss da. Do ass den Text. Ja. An da ginn ech d'Christine sichen. D'Christine hat ass hei. Wunnerbar. Maan ech d'Christine méi kleng. Kleng ech hei uewen an den Eck. Voilà, do ass d'Christine. Den Toun ass um Maximum. An da schalten ech hei och um Desktop den Toun un. An da sinn ech e bësse roueg. A schreift, wann eppes net klappt. Schreift, schreift. Wunnerbar. Maan ech d'Christine méi kleng. Kleng ech hei uewen an den Eck. Moien alleguer, Gëschter ass et ëm de Knuedler gaang an haut geet et ëm eng aner zentral Plaz an der Stad, ëm d'Place d'Armes. An och iwwer dës Plaz gëtt et e Wikipedia-Artikel an ech wäert iech elo een Abschnitt doraus virliesen. D'Plëss haut, eng Plaz fir ze entspanen. Am zwanzegste Joerhonnert hu lues a lues d'Autoen op der Plëss d'Iwwerhand geholl, d'Plaz ass zum Parking degradéiert ginn. Iwwer Jore war d'Bild ëmmer dat selwecht, nëmmen datt d'Modeller gewiesselt hunn, bis datt 1969 d'ganz Plaz fir d'Zirkulatioun gespaart ginn ass an der Chimissgaass an d'Paschtoueschgaass eng Foussgängerzon gi sinn. 1991 ass d'Monterey's-Avenue dobäi komm. D'Beem si mat der Zäit ausgewiesselt ginn, fir d'éischt Platanen, du Lannen, Käschtebeem a Maasselter, mee hire Schiet war an ass nach ëmmer beléift. Esoubal sech déi éischt Sonnestrale weisen, stiermen d'Stater an. Moien alleguer, gëschter ass et ëm de Knuedler gaang an haut geet et ëm eng aner zentral Plaz an der Stad, ëm d'Place d'Armes. An och iwwer dës Plaz gëtt et e Wikipedia-Artikel an ech wäert iech elo een Abschnitt doraus virliesen. D'Plëss haut, eng Plaz fir ze entspanen. Am zwanzegste Joerhonnert hu lues a lues d'Autoen op der Plëss d'Iwwerhand geholl, d'Plaz ass zum Parking degradéiert ginn. Iwwer Jore war d'Bild ëmmer dat selwecht, nëmmen datt d'Modelle gewiesselt hunn, bis datt 1969 d'ganz Plaz fir d'Zirkulatioun gespaart ginn ass an der Chimiesgaass an d'Paschtoueschgaass eng Foussgängerzon gi sinn. 1991 ass d'Montereysavenue dobäi komm. D'Beem si mat der Zäit ausgewiesselt ginn, fir d'éischt Platanen, du Lannen, Käschtebeem a Maasselter, mee hire Schiet war an ass nach ëmmer beléift. Esoubal sech déi éischt Sonnestrale weisen, stiermen d'Stater an d'Touristen d'Terrasse vun der Plëss fir e gudde Pättche Miseler oder e Lëtzebuerger Humpen ze genéissen, och wann dës lokal Produiten ëmmer méi vun internationale Wueren ersat ginn. De Choix vun de Kichen ass grouss, vum Fast Food bis op gastronomesch Tempelen, vun der Lëtzebuerger a franséischer Kichen bis op italienesch a mexikanesch Platen, et ass do fir all Goût a fir all Portmonni. Joerhonnertelaang huet d'Place d'Armes vill gesinn, Belagerungen a Feiere vu Victoiren, grouss Hongersnéit a grausam ëffentlech Hiriichtungen, Staatsvisitten a Volleksfester, pompös Militärparaden a sprëtzeg Freedefeier. D'Franséisch Revolutioun huet hei den éischte Fräiheetsbam opgeriicht an d'Nazi-Besatzer hir Truppe paradéiere gelooss. Hautdesdaags geet et manner streidereg zou, d'Plëss ass d'Bün fir Concerten a Stroossentheater, hei ass samschdes de Floumaart, am Hierscht de Bichermaart an Enn des Jores de Chrëschtmaart. Hei fannen Demonstratiounen a Manifestatioune statt an et ass do, wou ee sech Rendez-vous gëtt oder sech zoufälleg trëfft. Villmools Merci fir d'Nolauschteren a bis geschwënn! Sou, hei sinn ech nees. Ech geien hei nach alles ëm. Also, Christine, villmools Merci. Dat huet super geklappt. Mat klenge Problemer erëm vu menger Säit, mee villmools Merci, dass de eis hëllefs, well, bon, Wann een ëmmer nëmme mech gesäit, dat ass e bësse langweileg, mengen ech emol. Voilà, tiptop, Christine. Äh, an dann, wat schreift Dir da Schéins? Äh, elo ass et gutt. Ja, dat freet mech. Mir héieren dech net sou. Ja ech hunn den Toun, mee lo héiert der mech awer erëm, jo. Dat ass alles ok. Dat ass guer net esou einfach. Ja den Achille schreift och Merci Christine. Larsois schreift Merci Tessy. Nee dat do ass d'Christine. Zoufälleg, par hasard. Zoufälleg am Engleschen, do géing en zufällig, random, by chance. Bon, da maache mer nach emol eng kleng. Pascal schreift, Ech muss leider iesse goen, meng Fra ass hei. Villmools Merci Äddi. Kee Problem Pascal, Merci dass de kucke komm bass. Dat ass souwisou elo nach 10 Minutten an da kanns de herno alles am Replay enke kucken. De Fred Le Monégasque seet och Merci Christine. Jo, dat war elo erëm e schéine Kampf. Ech hat op enger Plaz vergiess den Toun auszeschalten an doduercher koum dann den Echo. Dat ass Wahnsinn! Wahnsinn! Also du muss Beliichtung, Text, Computer, Livestream a virun allem d'Kamera a virun allem den Toun. Den Toun, dat ass extrem komplizéiert wéint dem Echo. Echo. Bon, äh, da kucke mer mol nach eng Kéier. Also d'Plëss haut, dat ass d'Plëss d'Arem. Dat ass eng Plaz fir z'entspanen, to relax. A lues a lues äh, am 20. Joerhonnert hu lues a lues d'Autoen op der Plëss Iwwerhand kritt. Donc op der Plëss waren ëmmer méi Autoen, there were more and more cars, il y avait de plus en plus de voitures. An net dass dat erëm en Echo gëtt. An d'Plëss war eng Parkplaz ginn, e Parking. An et war ëmmer dat selwecht Bild, war alles voller Autoen, just aner Modeller, hein, mol Mercedes, mol BMW, mol Audi. Nëmmen datt d'Modelle gewiesselt hu bis datt 1969 déi ganz Plaz gouf gespaart, 69, sou Lockdown, no more cars, plus de voitures. An d'Chimieskessel an d'Paschtoueschgaass sinn eng Foussgängerzon ginn, Zone piétonne, an d'Monterey's-Avenue ass och nach dobäi komm. Keng Autoe méi. D'Beem sinn ausgewiesselt ginn, they changed the trees, ils ont échangé les arbres, fir d'éischt d'Platanen, dunn d'Lannen, d'Käschtebeem a Maasselter. Mee hire Schiet war an ass nach ëmmer beléift. Schiet, wat ass Schiet? Ombre, people like the shadow. Like a moonlight shadow. Ja, Michèle seet och Merci Christine. De Fred Le Monégasque seet Merci Christine. An d'Batol schéckt dem Christine eng Rous. Voilà Christine. Verlooss eis net. Don't leave us. Help us. Hëllef eis. Jo, äh, also de Schied war immens beléift, very popular. The Shadow, People like the Shadow, Les gens ils ont aimé l'ombre. An déi éischt Sonnestralen, les premiers rayons de soleil, the first sun rays, sinn d'Stater an d'Touristen, si si gestiermt, they stormed the place. Déi sinn all op d'Terrass gaangen am Summer, dat ass schéin. An dann hunn se op den Terrasse vun der Plëss e gudde Pättche Miseler, e Glas Wäin an en Humpen Béier genéissen, enjoy, savourer. Mee am Moment ginn déi lokal Produiten ëmmer méi ersat. Si ginn ersat, dat ass e Passif, they get replaced, ils sont remplacés par des articles internationaux, by international food. Products. De Choix vun der Kichen ass grouss, vum Fast Food bis op gastronomesch Tempelen, vun der Lëtzebuerger franséischer Kiche bis op italieenesch, mat zwéin e, dat ass nei, a mexikanesch Platen, d'Christine hat richteg ausgeschwat, Platen, den T gëtt net ausgeschwat, dat ass do fir all Goût a Portemonnaie. An joerhonnertelaang huet d'Plëss d'Arem vill gesinn. Jo, mir soen d'Plëss d'Arem oder einfach d'Plëss oder d'Place d'Armes. Mir vermëschen déi och heiansdo. Belagerungen, Feiere vu Victoiren, so there were celebrations for victories. Grouss Hongersnéit, Néit ass de Pluriel vun Nout. Il y avait des, des famines. People were starving. Hunger. Grausam ëffentlech Hiriichtungen. Ah, do si Leit exekutéiert ginn. People got executed there. Staatsvisitten, Volleksfester, pompös Militärparaden a sprëtzeg Freedefeier, Feux d'artifice, fireworks. An d'Franséisch Revolutioun huet hei den éischte Fräiheetsbam opgeriicht, érigé. An d'Nazi-Besatzer, ah déi waren och do. Jiddwereen ass emol eng Kéier Moie soe komm. Déi hunn do hir Truppe paradéiere gelooss. Hautdesdaags geet et manner streidereg zou, there's less talk, less fight. Dass d'Plëss ass d'Bün fir Concerte, Stroossentheater, fir de Floumaart, Flea Market, Marché aux Puces, de Bichermaart an de Chrëschtmaart. Hei fannen Demonstratiounen a Manifestatioune statt an et ass do wou ee sech Rendez-vous gëtt oder sech zoufälleg trëfft, so you meet there randomly by chance or you vous fixez un rendez-vous là. Voilà, huet een eng Fro pour trinquer? E Shade. Batol schreift, Ech wëll dat e puer Mol widderhuele fir et komplett ze verstoen. Owes maachen ech dat. Den Artikel ass ganz, ganz gutt. Jo, du muss och net dee ganzen Artikel huelen. Ech hu lo just deen doten Deel vum Artikel geholl, well dat ass elo an, mee et ass jo och vu fréier. Wéi gesot, den Artikel ass laang an dann hutt der dem Christine seng flott Aussprooch, hatt betount d'Wierder ganz gutt. Also voilà, an net nëmme meng Stëmm, dir hutt zwou Stëmmen, kënnt der vergläichen. Michèle schreift, Iwwerall an Europa goufen d'Leit op der Plaz exekutéiert. L'Arsoir, Gees du oft op d'Plëss? Bah, zum Schluss vum Joer, jo, well da gi mär mat de Klassen, wa se den Certificat kréien, gi mär an déi Restaurante ronderëm. An dat ass ëmmer flott am Summer an heiansdo och wärend dem Joer. Mee bon, wann ech Coursen hale fir den INL, da sinn ech zu Belval oder um Belval, um Site Belval. A wann ech an der Stad sinn, da sinn ech meeschtens um Cents oder op der Gare. Also ech si lo net esou dacks op der Plëss da, op der Plëss. Jo, a wéi gesot, op der Plëss ass och de Cercle. Da weisen ech iech eng Foto vum Cercle. Dat ass de Cercle. Also hei ass d'Plëss, hein? An do ass de Cercle, do ass och d'Remise des Certificats, heiansdo zum Schluss vum Joer kréien eis Schüler äh, de Certificat. An äh, voilà, wat wollt ech do nach soen? Do si lo äh, d'Sitzungen vun den äh, Deputéierten vun der Chamber, déi kommen an dat do Gebai. Op der Plëss, dat ass de Cercle, gëtt och nach Zerkel genannt. Zoufälleg, de manière inopinée, par hasard, zoufälleg. D'Eugenia schreift, Do sinn och vill Concerten. Ech hunn e puer Mol Gei mam Sinfonieorchester vum Conservatoire op der Plëss gespillt. Eugenia ass Musekerin. Eugenia, schéck eis e klenge Clip vun zwou Minutten, he? Zwou Minutte maximum, wou s de e bësse Piano spills. Da weisen ech dat hei. Klengt Stéck, net méi wéi zwou Minutten. Ok, et gëtt Summerfestival all Joer. Vläit net dëst Joer, à voir. Jo, an d'Katja hat mer och e Link geschéckt hei vun der Ville de Luxembourg, Cours de langue et culture luxembourgeoise, annulation préventive. Les cours de langue et de culture luxembourgeoise ainsi que les cours de langue de signes allemande sont préventivement annulés jusqu'au 19 août. Boah, sinn ech gespaant, he? Ech maachen iech emol de Link, ech wousst dat net. Mol kucken, et ass jo elo erëm eng nei Direktiv komm elo vum Ministère, vläicht ännert dat nach eng Kéier. Dann krut ech vun enger aner Enseignante dëse Link geschéckt. Zack, dat ass um Site vu Rosport Live an do hutt der en Text op Lëtzebuergesch. Gesäit ee lo net esou gutt. An beim Text, do gesitt der, also am Text do si sou Wierder ënnerstrach an déi Wierder déi ënnerstrach sinn, Jo, déi Wierder, déi ënnerstrach sinn, déi sinn ënnendrënner iwwersat. Voilà, hei hutt Der se ënnersat. Ass jo interessant. Hei geet et ëm de, iwwer, hei schwätzen se iwwer de Fausti, dat ass e Lëtzebuerger Museker. Eugenia, du muss eng Kéier mam Fausti e Concert spillen. Voilà. Ja Michèle, dat ass Waasser, Rosport Live, déi maachen do déi äh, kleng Exercicer fir Lëtzebuergesch ze léieren. Ass jo e feine Gest, wousst ech net. Sou. A wat hunn ech nach? Dat war dat. Plus hu mer gesinn, de Cercle hu mer gesinn. LCI, do hunn ech dëse, äh, dës Foto gesinn. Ganz komesch. Wollt ech iech awer och eng Kéier weisen. Äh, D'où vient cette photo d'une salle de classe équipée de paravents entre les élèves? Dat ass vläicht d'Zukunft vun der Schoul. Jiddweree mat der Mask, mat engem Paravent. Dann fannen ech meng Method mam Videochat awer besser, muss ech fairerweis eng Kéier hei esou soen, wann dat geet. Och mat Zoom ass da besser, well dat do ass awer e bësse komesch. Ech hoffen, dass näischt geschitt he mam Corona, wann se elo tatsächlech erëm wëllen d'Schoulen op opmaachen an d'Coursen ufänken. Bon, an dann hunn ech hei, ah jo, dat wollt ech Iech froen, den Joey Exotic. Kennt Dir deen Här? Iwwerall an Amerika gëtt am Moment deem seng Serie op Netflix gekuckt, dat ass en Dokumentarfilm. An den Joey Exotic, hien huet vill Tigeren, mee ass awer elo am Prisong. Hien ass am Prisong, well en eng Fra wollt ëmbrénge loossen. Il voulait tu laisser tuer une, une, une femme. He wanted to kill, to let, he wanted to He wanted the woman to be killed by somebody else. An wéi vill Joer? 22 Joer elo am Prisong. Joey Exotic. Kënne mer vläicht eng Kéier driwwer schwätzen. Dat soll esou super interessant sinn, déi Serie. Hien huet privat Tigere gehat. Voilà. Déi Geschicht ass esou komesch. Ech, ech weess net, dat ass op Netflix, ech hu keen Netflix. Mee äh, vläicht äh, kënnt Dir mär eng Kreps dozou äh, schreiwen. Äh, Michel schreift, aarm Kanner, la soir, wou ass dat? Jo, dat ass ganz komesch a Korea. Ech weess et net. Äh, Belinda schreift, such a crazy man. Michèle seet, ech hunn dat net gekuckt, mee et stëmmt, ass iwwerall. Olivier schreift, ech hunn dat gekuckt, kee Wuert, kee Kommentar. Ok. Mee jiddweree, souguer den Donald Trump huet driwwer geschwat. Dat ass och loco. Geckeg. Bon, an dann rtl, jo, vergiesst wann ech glift net, e Samschden, bon, e Samschde kommt der fir d'éischt awer bei mech an de Videochat um 8 Auer, ha, mee dono kënnt der awer de Superjhemp kucken, ass Première op rtl 2, rtl 2, déi éischt Kéier am Fernseh. Ok, an zum Schluss dann nach hei eist Gebuertsdagskand, de Grand-Duc Henri. All Guddes, Monseigneur. Voilà, dir léif Leit, hunn ech eppes vergiess? Nee. Wichteg Linken, bonjour.lu, exercice.lu, Quizlet, LOD, lëtzebuergesche Wikipedia, meng Kontaktadressen, ech sinn op Facebook, Twitter, YouTube an esou weider. Merci, datt der esou gutt matgeschafft hutt. All meng Videochatte fannt der hei am YouTube-Kanal. Jury, moie Jury, mee et ass elo fäerdeg. Michèle schreift, Ech mengen hie wëll wéi Siegfried a Roy ginn. Ja. Äh, ech muss dat kucken. An dann, äh, äh, ja, et ass all Dag Atelier um 8 Auer vu Méindes bis Sonndes. Bis muer, hoffentlech, ha, muer um 8 Auer, wat ass muer, Freiden? Ah, muer ass B2, also muer ass méi Conversatioun, maache mer e bëssen de Wocheréckbléck, muer maache mer de Wocheréckbléck an e bësse Conditionnel. Conditionnel kanns de ëmmer maachen, Conditionnel a Passiv, oder Conditionnel a Passiv a Modalverb, allez hëpp. Wann dat Gesetz gestëmmt gi wier, dann hätte mer elo kee Problem. Wann dat Gesetz gestëmmt gi wier, da wieren déi Haiser scho laang gebaut ginn. Voilà. Also, bis muer, bleift doheem, schéinen Owend, schéin Ouschtervakanz nach, gudden Owend, gutt Nuecht, mat zwéin D, gudden, well do ass nach eng Silb, a gutt, dat ass um Schluss, Verhäerdung mat zwéin T. Wat schreift Der mer dann hei Schéins? Voilà. Den Donald Trump huet der OMS keng Sue méi ginn. OMS ass dat WHO, World Health Organization. Jo Sarah, ah doriwwer kënne mer muar schwätzen. Gär geschitt Larsoir, Äddi Souhib, gär geschitt Iva, Au revoir. Gär geschitt Natalia. Au revoir Eugenia. Gisèle, schéinen Owend nach. Opheili, Merci Äddi. Olivier, bis moar. Sarah schreift, OMS ass net effizient. Jo, façon de voir les choses, effektiv e klenge Problem. Au revoir Bartol, Äddi Fanny, gär geschitt Olivier, au revoir Ismaël, au revoir la soir, thank you Belinda, thank you, gär geschitt Sarah, villmools Merci fir d'Coursen, schlof gutt a bleif doheem a gesond. Ma gesond, ech sinn elo net super. Au revoir Mohamad, Mohamed, Ricardo, Sarah, Michel. Gutt Nuecht a bis muer. Okay.